Hai semua, hari ini saya nak tunjuk, nak promosi barang desain dari saya, iaitu Inu. Apa itu Inu? Dalam bahasa saya itu bahasa Kayan. Inu adalah ini biji-biji. Macam mana ya nak panggil? Ini adalah original. Saya tak tahu mana nak cari yang original di tempat saya, di area saya. Tapi Inu ini sudah disimpan sejak umur saya 7-8 tahun. And then first idea saya design Inu ini adalah untuk accessory untuk emas. Ya, kalian tahu? Wow, kamu tahu kan apa yang saya maksudkan? Nah, ini dia punya pengancing berwarna bronze supaya kelihatan lebih klasik gitu. Saya akan tunjukkan gimana cara pakai. Oke. Ini mudah aja. Ini mudah sahaja. Aduh, saya ini dikit-dikit mau ngomong bahasa Indonesia. Udah terbiasa. Oke. Kancingkan. Betulkah bahasa saya itu? Sorry, saya tak tahu macam mana nak explain. And ya. Ya, saya buat ekstra panjang. Selain untuk aksesori emas, kamu juga boleh buat aksesori untuk kamu punya kacamata. Oke, bagaimana? Ini kacamata saya. Ini putarkan and then just kancingkan di Inu ini. Macam mana nak explain? Saya tak tahu. Kancingkan saja di sini. Udah sangkut di sana. And then yang di sebelah lagi. And then hasilnya seperti ini. Bisa sangkut. Kita bawa desain Borneo terkenal ya guys, supaya orang boleh tahu. Ini. Nah, bukan itu saja. Kamu boleh guna untuk ubah semua ini jadi rantai, jadi hiasan kepala seperti ini. Ini adik saya suka buat yang perhiasan di kepala seperti ini. Karena panjang, jadi kamu boleh lilit aja, bergantung kamu macam mana. Juga saya buat perhiasan untuk bag tangan saya, bisa sangkut di tali bag kamu. Ya, and then ini adalah desain saya pertama. Untuk sekarang ini saya tak tahu apa saya nak beri nama produk saya ni. Jadi saya beri nama dia Deb Design dulu. Sempena nama saya Deborah. So kita singkatkan Deb lah. Okay. Semua yang nama Deborah pun semua nama samaran dia Deb. Okay, ini adalah yang pertama. So and then untuk desain yang kedua, setakat ini saya baru buat 2 saja. Desain yang kedua ini saya sangat-sangat suka dan saya sangat berat hati nak jual. Tapi ya, I need money. Yang kedua ini adalah seperti ini. Nah, yang Inu biji-biji yang hitam putih ini adalah original, kecuali yang seperti diamond permata ini yang biasa-biasa saja yang kamu boleh dapati di pasaran. Tapi yang ini wow, dan saya ada meletakkan
apa nama, yang bulat-bulat tempat sangkut untuk pengancing ini. Yang itu tadi tiada, tapi yang ini ada. Nanti kamu dapat kancingkan dia di bulat-bulat. Apa mau panggil kamu? Kancingkan dia di bulat-bulat itu. Oke, saya bagi demo. Kalau kamu mau kancingkan di atas inu itu pun boleh, tidak ada masalah. Seperti ini dia kancing di emas kamu. Saya suka desainnya ini karena dia memberi aura kayak seperti klasik, seperti aura Chanel, macam tu. Saya tak tahu macam mana nak explain, so saya terangkan dengan macam tu, aura brand Chanel. Dan lebih-lebih lagi dia kelihatan lebih mewah apabila dipakaikan dengan spek. Nah, bagaimana menurut kamu? Juga boleh buat rantai. Tapi dia kelihatan wow kalau dipakai untuk spek seperti ini. And ya, ini adalah baru 2 desain daripada saya untuk inu. Ini sangat limited edition guys, sangat limit. Kalau inu saya sudah habis, saya tidak akan menjual lagi. Oke, karena ini sudah lama disimpan dari saya kecil. Dan saya tidak tahu mau mencari yang baru, yang original lagi seperti ini di mana. And cepat-cepat DM saya atau PM saya kalau kamu berminat. Sampai cepat dia dapat. Nanti saya akan bagi tahu harga price dia untuk kamu lah. Oke? So, aduh, saya rasa sayang lah. Ini saya sangat suka yang ini. And guys, accessories yang saya desain ini adalah sesuai dipakai oleh lelaki dan perempuan. So jangan malu-malu, jangan pikir ini hanya accessories, ini hanya sesuai untuk wanita ataupun perempuan. Lelaki juga boleh pakai. Kamu akan kelihatan lebih cool gitu, lebih lain daripada yang lain. And dalam masa yang sama kita juga memperkenalkan desain aksesori dari Borneo, orang Ulu. And yes, itu saja yang ingin saya katakan. Lepas ini kalau ada desain yang baru keluar, yang terbaru, saya akan post video saya lagi di sini. Oke. Thank you karena melihat promosi ini sebentar. Bye. Guys, kita meneruskan di dalam pembacaan kita yang seterusnya, yaitu di dalam pentahbisan Harun dan anak-anaknya di dalam pasal 29. Hendaklah kamu lakukan ini untuk mentahbiskan Harun dan anak-anaknya agar mereka dapat menunaikan tugas sebagai imam bagiku. Ambillah seekor lembu jantan muda dan 2 ekor domba jantan yang langsung tidak bercacah celah. Sediakanlah roti yang tidak beragi, kuih tidak beragi yang dicampurkan dengan minyak, dan roti nipis tidak beragi yang dilepa minyak. Hendaklah kamu buat kesemuanya daripada tepung gandum halus. Hendaklah kamu letakkan semuanya di dalam sebuah baku, lalu persembahkanlah bersama dengan lembu jantan dan kedua-dua ekor domba jantan itu. Hendaklah kamu bawa Harun dan anak-anaknya dekat dengan kemah pertemuan, lalu sucikanlah mereka.
dengan air. Kemudian ambillah pakaian keimaman dan pakaikanlah Harun tunik, jubah, baju efod, baju efod dan penutup dada. Ikatlah pinggangnya dengan ikat pinggang efod yang tertenun dengan kepakaran. Kenakanlah serban di kepalanya dan sematkanlah mahkota suci pada serban itu. Seterusnya, hendaklah kamu ambil minyak tahbis, curahkanlah ke atas kepalanya dan urapilah dia. Dan hendaklah kamu bawa anak-anaknya, lalu pakaikanlah tunik pada mereka. Ikatkanlah ikat pinggang pada mereka, yaitu pada Harun dan anak-anaknya, dan lilitkanlah ikat kepala di kepala mereka. Maka jawatan imam itu akan menjadi milik mereka melalui ketetapan yang berkekalan untuk selama-lamanya. Dengan cara demikianlah kamu hendaklah melantik Harun dan anak-anaknya. Hendaklah dibawa lembu jantan tadi ke hadapan kemah pertemuan. Lalu Harun dan anak-anaknya harus meletakkan tangan di atas kepala lembu jantan itu. Sembelihlah lembu jantan itu di hadapan Tuhan di depan pintu kemah pertemuan. Kemudian hendaklah diambil sebagian daripada darah lembu jantan itu, dan dengan jarimu sapukanlah darah itu pada tanduk-tanduk mesbah. Dan hendaklah semua baki darah itu dituangkan ke kaki mesbah. Hendaklah juga kamu ambil ke semua lemak yang menutupi isi perut umbai hati dan kedua-dua buah pinggang dengan lemak yang melekat padanya. Lalu bakarlah kesemuanya di atas mesbah, tetapi daging lembu jantan itu, kulit dan najisnya hendaklah kamu bakar sampai habis. Di luar perkemahan itulah korban penghapusan dosa. Hendaklah kamu ambil pula seekor domba jantan, lalu Harun dan anak-anaknya hendaklah meletakkan tangan di atas kepala domba jantan itu. Hendaklah kamu sembelih domba jantan itu sambil ambil dan percikkan darahnya ke sekeliling mesbah. Hendaklah kamu potong domba jantan itu menjadi beberapa potongan, lalu basuhlah isi perutnya dan ke kakinya dan letakkan bersama dengan kepala dan potongan lain. And then hendaklah kamu bakar seluruh domba jantan itu di atas mesbah. Itulah korban bakaran yang dipersembahkan kepada Tuhan, yakni korban yang dibakar yang harum di hadapan Tuhan. Hendaklah diambil domba jantan yang seekor lagi, dan hendaklah Harun dan anak-anaknya meletakkan tangan mereka di atas kepala domba jantan itu. Sembelihlah domba jantan itu, ambillah sedikit darahnya, lalu sapukanlah pada cuping telinga kanan Harun serta anak-anaknya, juga pada ibu jari tangan kanan dan ibu jari kaki kanan mereka. Percikan darah yang selebihnya ke sekeliling mesbah. Hendaklah diambil sedikit darah yang ada di atas mesbah dan sedikit daripada minyak tahbis tadi. Lalu percikkanlah pada Harun dan pakaiannya juga pada anak-anaknya dan pakaian anak-anaknya. Maka disucikanlah pakaian Harun dan begitu juga pakaian anak-anaknya. Hendaklah diambil daripada domba jantan itu lemaknya, ekornya yang gemuk, lemak yang menutupi isi perutnya, umbai hatinya, kedua-dua buah pinggangnya dengan lemak yang melekat padanya, dan paha kanannya, kerana domba itu ialah domba jantan korban pentakbisan. Hendaklah diambil daripada bakul berisi roti tidak beragi di hadapan Tuhan itu. Sepotong roti, sepotong kuih daripada roti yang dicampurkan minyak, dan sepotong roti nipis. Letakkanlah semua itu di atas telapak tangan Harun dan telapak tangan anak-anaknya. Lalu unjukkanlah sebagai persembahan unjukan di hadapan Tuhan. Kemudian ambillah kesemuanya daripada tangan mereka dan bakarlah di atas mesbah, betul-betul di atas korban bakaran sebagai korban yang dibakar yang harum di hadapan Tuhan. Hendaklah pula diambil daging dada daripada domba jantan korban pentahbisan Harun dan unjukkanlah di hadapan Tuhan sebagai persembahan unjukan. Itulah bagian untukmu. Hendaklah engkau menyucikan dada persembahan unjukan pada paha persembahan khusus yang dipersembahkan daripada domba jantan yang diperuntukkan bagi mentahbiskan Harun dan anak-anaknya. Semua itu menjadi peruntukan tetap untuk seterusnya bagi Harun dan anak-anaknya daripada orang Israel. Ya, panjang bener guys. Karena itu ialah persembahan khusus dan hendaklah menjadi persembahan khusus daripada orang Israel yang diambil daripada korban kedamaian mereka. Itulah persembahan unjukan bagi Tuhan. Ayat 29, pakaian keimaman kudus
Harun itu hendaklah diturunkan kepada anak-anaknya kelak. Mereka harus memakainya ketika mereka diurapi dan ditahbiskan. Anaknya yang menggantikannya sebagai imam hendaklah memakainya selama 7 hari ketika dia masuk ke dalam kemah pertemuan untuk menyelenggara dan peribadatan di tempat suci. Hendaklah diambil domba jantan korban pentahbisan itu, lalu rebuslah dagingnya di sebuah tempat yang suci. Hendaklah Harun dan anak-anaknya memakan daging domba jantan itu serta roti yang ada di dalam bakul itu di depan pintu kemah pertemuan. Hendaklah mereka makan apa yang telah digunakan dalam upacara pendamaian bagi pentahbisan dan penyucian mereka. Orang awam tidak boleh memakannya karena kesemuanya itu suci. Jika pada pagi hari ada lagi sisa daripada daging korban pentahbisan atau daripada roti itu, bakarlah habis sisa itu dan jangan memakannya karena semuanya itu disuci. Hendaklah selama 7 hari semuanya itu suci. Maka hendaklah dilakukan demikian itu terhadap Harun dan anak-anaknya. Ia itu menurut segala yang kuperintahkan kepadamu. Hendaklah selama 7 hari kamu mentahbiskan mereka. Hendaklah setiap hari disediakan seekor lembu jantan sebagai korban penghapus dosa, di samping pelbagai persembahan pendamaian lainnya. Hendaklah disucikan mezbah apabila pendamaian dilakukan. Urapilah juga mezbah itu dengan minyak demi menyucikannya. Hendaklah diadakan pendamaian serta penyucian untuk mezbah itu selama 7 hari, dan mezbah itu akan menjadi teramat suci. Apa-apapun yang menyentuh mezbah itu menjadi suci pula. Sangat panjang. Korban pada pagi dan petang, ayat 38, maka hendaklah kamu persembahkan ini di atas mezbah itu 2 ekor anak domba berumur setahun. Sediakanlah seekor anak domba pada pagi hari dan seekor lagi anak domba pada petang hari. Bersama-sama seekor anak domba itu hendaklah disediakan 1/10 eva tepung terbaik yang dicampur dengan 1/4 hin minyak tumbuk dan 1/4 hin air anggur sebagai persembahan minuman. Bersama dengan seekor lagi anak domba yang disediakan pada waktu senja, hendaklah disediakan persembahan bahan makanan dan persembahan minuman seperti pada pagi hari sebagai korban bakaran yang harum di hadapan Tuhan. Hendaklah persembahan yang sedemikian menjadi korban bakaran yang tetap dipersembahkan secara turun-temurun di depan pintu kemah pertemuan di hadapan Tuhan. Disitulah aku akan bertemu dengan kamu lalu berfirman kepadamu. Di sana jugalah aku akan menemui orang Israel dan kemah itu akan disucikan oleh kemuliaanku. Aku akan menyucikan kemah pertemuan dan mezbah itu. Harun dan anak-anaknya pun akan kusucikan supaya mereka dapat menunaikan tugas keimaman untukku. Aku akan bersemayam di tengah-tengah orang Israel dan aku akan menjadi Allah mereka. Maka mereka akan tahu bahwa akulah Tuhan Allah mereka yang telah membawa mereka keluar dari tanah Mesir supaya aku bersemayam di tengah-tengah mereka. Akulah Tuhan Allah mereka. Panjang sekali untuk satu pasal ini, and cukup untuk aku rasa bagi aku cukup untuk fase perjanjian lama ini sampai di sini. And kita teruskan di dalam perjanjian baru, yaitu di dalam Markus. Kita sudah habis di dalam Matius dan kita masuk di dalam Markus. Di dalam Markus pasal 1 tentang Yohanes diutus. Inilah permulaan Injil tentang Yesus Kristus anak Allah, seperti yang telah tersurat dalam kitab Nabi Yesaya. Ketahuilah, aku akan menghantar utusanku untuk mendahuluimu, dialah yang akan menyediakan jalan bagimu. Satu suara berseru di gurun, sediakanlah jalan untuk Tuhan, luruskanlah jalan untuknya. Demikianlah Yohanes muncul di gurun, membaptis orang, dan mengabarkan satu baptisan pertobatan untuk pengampunan dosa. Ramailah orang yang datang dari Yudea dan Yerusalem untuk mendengar kata-kata Yohanes. Mereka mengakui dosa mereka lalu dibaptiskan oleh Yohanes di sungai Yordan. Yohanes memakai pakaian yang dibuat daripada bulu unta dan tali pinggangnya daripada kulit. Dia makan belalang dan madu gurun. Inilah beritanya. Seorang yang lebih besar daripadaku akan datang selepasku, tali kasutnya pun tidak layak kuuraikan. Aku membaptismu dengan air, tetapi
Dia akan membaptismu dengan Roh Kudus. Yohanes membaptis Yesus, kemudian Yesus datang dari Nazaret di Galilea lalu dibaptiskan oleh Yohanes di Sungai Yordan. Ketika Yesus keluar dari sungai itu, dia melihat langit terbuka dan Roh Kudus seperti burung merpati turun hinggap ke atasnya. Lalu kedengaran suara dari surga, "Engkaulah anakku yang kukasihi, dan denganmu aku berkenan." Lantas Roh memimpin Yesus ke gurun. Yesus di situ selama 40 hari dan digoda oleh iblis. Serta dikelilingi binatang liar, para malaikat datang melayaninya. Murid Yesus yang pertama. Setelah Yohanes dipenjara, Yesus pergi ke Galilea lalu mengabarkan Injil daripada Allah. Yesus berkata, "Sudah genap masanya dan kerajaan Allah hampir tiba. Bertaubatlah dan percayalah akan Injil ini." Ketika Yesus sedang berjalan di pinggir laut Galilea, dia ternampak Simon dan saudaranya Andreas sedang mendebarkan jala di danau karena mereka nelayan. Yesus berkata kepada mereka, "Ikutlah aku dan aku akan menjadi kamu penjala insan." Dengan serta-merta mereka meninggalkan jalan mereka dan mengikutnya. Sejurus berjalan, Yesus melihat dua orang lagi adik-beradik bernama Yakobus dan Yohanes dan Zebedius, anak Zebedius. Mereka sedang duduk mengemaskan jala di dalam perahu. Yesus terus memanggil mereka. Kedua-dua beradik itu meninggalkan bapa mereka Zebedius dengan orang gajinya di dalam perahu lalu mengikut Yesus. Yesus membentak roh jahat. Yesus dan murid-muridnya tiba di Kapernaum pada hari Sabat berikutnya. Yesus masuk ke Samaah lalu mengajar. Mereka kagum dengan ajarannya karena dia mengajar dengan penuh wibawa, tidak seperti ahli Taurat mereka. Ketika itu seorang yang dirasuk roh jahat berada di Samaah. Dia berseru, "Apa yang hendak kau buat kepada kami, hai Yesus orang Nazaret? Adakah engkau hendak membinasakan kami? Aku tahu siapa engkau ini, engkau yang suci daripada Allah." Nah, iblis juga mengetahui siapa Yesus. Yesus membentak roh itu diam, keluar daripada dia. Roh jahat itu menggoncang-goncang tubuh orang dirasuknya lalu keluar sambil menjerit. Hal ini menyebabkan semua orang tercengang lalu berbisik sesama sendiri, "Adakah ini suatu ajaran baru?" Dia memerintah roh-roh jahat dengan penuh kuasa dan mereka menurut kata-katanya. And then menurut kata-katanya. Dengan demikian kabar tentang Yesus segera tersebar di seluruh Galilea. Yesus menyembuhkan ramai orang. Yesus dan muridnya termasuk Yakobus dan Yohanes keluar dari Samaah itu lalu ke rumah Simon dan Andreas. Ibu mertua Simon sedang demam terbaring di tempat tidur. Setibanya Yesus di situ, dia diberitahu tentang hal itu. Yesus menghampiri ibu mertua Simon, memegang tangannya dan menolongnya bangun. Demam wanita itu hilang lalu dia melayan mereka. Apabila malam menjelang, semua orang sakit dan orang dirasuk roh iblis dibawa kepada Yesus. Semua penduduk kota berhimpun di hadapan pintu itu. Yesus menyembuhkan ramai orang daripada pelbagai penyakit. Dia juga menghalau roh-roh iblis sambil memerintah mereka diam karena mereka tahu siapa dia. Itu kalau iblis tahu kamu itu siapa, itu memang Yesus itu udah ada dari dulu. Yesus mengajar di kota-kota lain. Keesokan harinya, pada waktu subuh Yesus bangun lalu pergi ke luar kota ke suatu tempat yang sunyi untuk berdoa. Simon dan rakan-rakannya pergi mencari Yesus. Setelah menjumpainya, mereka berkata, "Semua orang sedang mencarimu." Yesus berkata, "Kita mesti ke kota-kota lain di negeri ini supaya aku dapat menyebarkan Injil di sana. Sebab untuk itulah maka aku datang." Lalu Yesus menjelajah di serata Galilea dan berkhotbah di Samaah dan menghalau roh-roh iblis. Yesus menyembuhkan seorang yang sakit kusta. Seorang yang mengidap penyakit kusta datang kepada Yesus lalu berlutut meminta pertolongannya. Katanya, "Jika engkau mahu, engkau dapat mentahirkanku." Yesus berbelas kasihan lalu menghulurkan tangannya menyentuh orang itu sambil berkata, "Aku mahu, tahirlah." Pada saat itu juga orang itu ditahirkan daripada penyakit kusta. Yesus segera menyuruhnya pergi dengan memberikan suatu peringatan keras. "Dengarlah, jangan beritahu sesiapapun hal ini. Berikan
Pergilah dan tunjukkan dirimu kepada imam serta persembahkan korban seperti yang diperintahkan oleh Musa sebagai kesaksian kepada mereka bahwa kamu sudah ditahirkan. Enggak perlu berkata, dengan perbuatan aja, biar mereka melihat yang dia udah sembuh. Tetapi orang itu menyebarkan hal itu merata-rata dan terus-menerus hingga Yesus tidak dapat masuk ke bandar terang-terangan. Yesus tinggal di luar kota di tempat-tempat yang lengang. Namun orang yang dari berbagai kawasan datang kepadanya. Mungkin dia sangat excited ya guys. Aku udah sembuh kayak gitu. Dia cerita sama orang di tempatnya. Baiklah, aku cuma baca satu pasal saja. Untuk hari ini kita akan meneruskan di pembacaan seterusnya pada keesokan hari. Dan terima kasih karena membaca bersama saya. And God bless you. Bye.